di tampilan atas itu seperti ini tampilannya. Terlihat tidak warnanya? Nah, agak soft sih ya warnanya ya. Halo, assalamualaikum, kembali lagi dengan saya Seza Story. Di video kali ini saya akan unboxing sekaligus mereview merek Zfriend, yaitu ini adalah keyboard mechanical ya, dengan tipe KA68. Oke, kita cek dulu aja ya. Nah, ini di tampilan depan kardusnya ya. Jadi di sini ada perfect perform for gamer. Oke, di sini ada colorful lightning aja ya. Di tampilan belakang itu di sini adalah pilihan warna keyboardnya ya. Dan sini saya milih keyboard adalah black and white. Nah, di sini adalah switchnya. Switchnya itu ada pilihan bisa red switch, blue switch, brown switch, atau mute switch. Nah, di sini ada ini ya, apa, detail-detailnya ya. Jadi dia bisa dynamical, colorful backline, dan seterusnya ya. Oke, lanjut aja ya. Kita bongkar ya keyboard ini. Apa aja yang ada di dalam box ini. Dan ini saya beli sekitar 300 ribuan ya. Untuk link pembelian sudah saya taruh di deskripsi. Lanjut saja. Nah, ini adalah keyboardnya. Nah, keyboardnya ini dilapisi dengan plastik atau rubber nih ya, menurut ya, plastik ya. Nah, ini adalah keyboardnya. Oke. Lalu di sini kita mendapatkan kabelnya, yaitu kabelnya adalah menggunakan kabel Type-C. Kalau kabel Type-C itu dibilang sekarang sudah gampang ya, karena sekarang mayoritas smartphone menggunakan Type-C ya, kabel terbaru. Dan ini adalah tombol-tombol cadangannya. Dia ada spasi, ada escape, ada naikin brightness atau turunin brightness. Nah, di sini adalah ini ada cadangannya ya, cadangan pullernya. Ini ada satu, ada dua nih. Oke. Nah, cuma itu yang dapat ya. Oh, satu lagi. Ini adalah buku manualnya. Buku manual atau buku panduan pada keyboard ini ya. Oke, seperti itu ya yang didapat ya. Ini untuk cadangan-cadangan saya taruh dulu aja ya. Saya akan mengeluarkan kabelnya dulu aja. Nah, ini adalah tampilannya ya. Di tampilan di atas itu yaitu lengkap ya, ada angka, ada arah atau ada huruf ya. Di tampilan bawah itu polos, tampilan samping juga polos. Tampilan di atas itu di sini ada colokan Type-C-nya ya. Nah, di bagian bawah ini ada dudukannya, dan di sini ada kakinya ya. Maksudnya buat meninggi atau space buat jika kita ingin meninggikan keyboardnya ya. Oke, dan di bagian bawahnya ada tulisan mereknya, Zfriend Mechanical Keyboard. Oke, dengan tipe modelnya KA68. Nah, ini ada bolong-bolong nih, kemungkinan lampu ya, lightingnya ya. Nanti kita coba aja langsung ya. Di bagian sini juga polos. Oke, untuk tombol-tombolnya menurut saya sekarang ya, karena mungkin masih baru kali ya, jadi agak keras atau agak kaku aja ya. Oke, lanjut aja ya. Kita coba aja ya ini keyboardnya, gimana gambarnya atau gimana tampilannya ya. Nah, oke. Nah, ini sudah saya colokkan ya. Saya colokkan ke sini. Nah, ini di sini bisa kita colokkan. Ini ada tampilan warna ya. Ada warna kuning, warna orange, warna ungu, biru, dan warna pink ya. Nah, di tampilan atas itu seperti ini tampilannya. Terlihat tidak warnanya? Nah, agak soft sih ya warnanya ya. Ini kita coba cabut lagi ya. Nah, di sini tuh untuk tulisan-tulisannya, escape, huruf dan angkanya itu dia kan bentuk warna hitam ya. Ternyata di saat kita menyalakan itu dia ada tampilan lampunya dari situ keluarnya. Nah, itu. Jadi lampunya itu keluar dari sela-sela keyboardnya atau sela-sela tombolnya, dan keluar juga dari nama-nama tombolnya ya. Oke.
Nah, ini seperti ini. Kita coba dulu ya. Karena masih baru kali ya, jadi agak seret. Seperti ini ya. Nah, ini tadi saya sudah coba-coba tombol-tombolnya ya. Kayak agak seret aja, kayak mungkin masih baru kali ya. Nah, untuk tampilan di atas seperti ini. Nah, untuk di tampilan di bawah polos ya, karena dia polos tuh nggak ada lampunya ya. Nah, yang paling bagus itu adalah tampilan di belakangnya atau di dasar bawahnya ya. Itu ada tampilan warna RGB-nya ya. Nah, ini yang tadi yang saya bilang ada titik-titiknya, bulat-bulat kecil, itu adalah kalau misalkan kita mencolokkan dia mengeluarkan cahayanya ya. Mungkin dari segi gini ya, ini terbilang simple sih ya. Jadi ini simple dan lampu-lampu colorfulnya tuh jadi nggak banyak gitu loh. Cuma hanya di sisi bawah dan di sisi atasnya aja. Nah buat teman-teman yang suka simple sih menurut saya cocok ya. Dan untuk space tinggi kalau buat saya ini kayaknya emang tinggi sih ya kondisinya ya. Kondisi tombolnya tinggi-tinggi, jadi kayak masih ada bunyi, nggak terlalu ini ya, ke silent ya suara bunyi tombol pencetannya ya. Oke, seperti ini ya jadi tampilan keyboardnya. Untuk fungsional ya dia seperti biasa keyboard biasanya aja, ada escape 1 sampai 10 sampai 0. Ada fungsionalnya, jadi ini ada printnya, jadi sedikit ya terbilang dari bentuknya yang kecil dia lengkap ya fiturnya. Oke, seperti itu dulu ya untuk unboxing dan review pada keyboard merek Zephyrin ini dengan tipe KA68 ya. Menurut kalian gimana? Cocok nggak dengan harga 300 ribuan dengan fitur yang seperti ini? Itu wajib untuk dibeli atau enggak ya? Oke, sekian dulu video saya tentang review dan unboxing keyboard Zephyrin ini. Menurut kalian gimana? Kurang lebihnya mohon maaf. Jika video ini bermanfaat jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Ditunggu video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.